Miyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyon ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Para king kapitung aldo nobena misa kang Kristong Ari, kapasalamatan ding mag-sponsor kambe ding karelang pamilya, panimunan da ring EMDC, Aisel Ann Dampil, Mr. and Mrs. Carlito de la Cruz, Mr. and Mrs. Aime Espinosa, Mr. and Mrs. Pong de Guzman, Mr. and Mrs. Frank de la Cruz, May Biola, Alan Maragun, Kenneth Mangila, Mr. J.L. Capuli and family, at Edward Lindon Roncal. Para king kapat a aldo nobena Mass da ring Santa Catalina, kapasalamatan da ring karelang mag-sponsor kambe da ring karelang pamilya, di Mr. and Mrs. Mario Aguiluz, Mr. and Mrs. Jose Magpayo, Mr. and Mrs. Romel Montemayor, Mr. and Mrs. Roger Ga, Miss Mary Grace Lerit, Miss Ligaya, Mrs. Ligaya Montemayor, Mr. and Mrs. Erwin Serrano, Mrs. Susan Sadsad, Mr. and Mrs. John Dizon, Mr. and Mrs. Marlon Manuel, Mr. and Mrs. Rosby Paule Jr., Mr. and Mrs. Manuel Garcia, Mrs. Merlita Garcia, Mr. and Mrs. Alvin Nicdao, Mr. and Mrs. Raymundo Banting, Mr. and Mrs. Roman Sanchez, Mr. and Mrs. Lucky Barin, Mr. and Mrs. Sajia Bernal, Mr. and Mrs. Renato Sanchez, Mr. and Mrs. Reden Lingad, Mr. and Mrs. Eric Cruz, Mr. and Mrs. Jeffrey Apostol, Mr. and Mrs. Regalado Trillana, Mr. and Mrs. Antonio Barin, Anthony Barin, Mr. and Mrs. Peter Bermilio, Mr. and Mrs. Lodi Flores, Mr. and Mrs. Lester Pangan, Mr. and Mrs. Edmar Gomez Sr., Mr. and Mrs. Roel Tuason, Mrs. Purita Lerit, Mr. and Mrs. Jason Jimenez, Mr. and Mrs. Exer Lingad, Mr. and Mrs. Roldan Macaspac, ari Mr. and Mrs. Alchon Parungo. Ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, i Jermaine Janio, Edward John Mangalindan, Mr. and Mrs. Ariel Garcia, at Cecil Cabiling. Antimurin para king special intention, kambe da ring karelang pamilya, di Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Divina Cruz, Liway Abiado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Nicole Elena Nucum para king keyang board exam, Unichi and Rhea Puruhata, Katsuhisa Tanimoto, Briella Hope Lugtu, Puring Gosum, Rosan Flores, Annabel Gonzalez, Victor Dionisio Jr., Ralph Lawrence Layug, Alvin Ace Ocampo, Norman Matias, Rangeli Nulud, Jerome Araneta, at Joseph Araneta. Para king malaguang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Bitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Agustin Nelson Bitug, Ensin Caugueran, Francis Lizama and Bernie Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoriano, Mauro Bitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Ginalion, Arvin John David, Kelvin Kiambao, Dalina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kean Jo Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, at Edna Austria. Iyabe tala naman pu karing panalangin tamu ding kaladua da ring kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na i Rayon Carlo Tan, Zenaida Diaz, Chance Marie Meraño, Emigdio Lingad, Bienvenido Limson, Anastasio Baby Danan, Anastasio Jun Danan, Enrique Dimson, Eugene Bitu, Esperanza Carlos, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Felix David, Rosario Maun, Marcelino Picardo, Veronica Picardo, Vicente Picardo, Celso Guisande, Dominador Pantig Sr., Presentacion Bansil, Dominador Gutierrez, Rosenda Parungo, Felipe Dizon, Rosbe Paule Sr., Nilo Paule, Tanya Liego, Rolando and Rachel Solis, Reynaldo Manganti, Jose Guzman king kayang 9th day, Teodoro de Chavez Sr., Josefina Rosales, Nemesia Ahen, Lolita Bulan, Lorenza Araneta, Benjamin Lingad Jr., at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, e kami pupuri king banal mung lagyu. Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang makalukluk king trono karin banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Kordero, a kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mu ring tau king Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tuturu at tatayid karing tau king matulid, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, O Ibpa, ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamesep a e mu mo sa pinsinan, ala keng luang e mu pilisan, ala keng tulang e mu belikdan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ing kanuanan a pengaku mu karing maluka king Espiritu, tairan na ke sanang painturu king pibandian mu karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke ing metung a libru king wanan nang gamat nitang makalukluk king trono. Atin makasulat misusumangid kaniting libru, at atin yang pitung tatak. At ikit ke ing metung a mayupayang anghel, magsalita ya king masikan a siwala, ngana, Ninu ing karapat-dapat sumira karing pitung tatak at mibuklat kaniting libru? Dapot ala metung man king banua, king yatu o lalam ning yatu, a makabuklat at makalawe kilub ning libru. Menangis kung e mu nanu, uling alang karapat-dapat muklat king libru at lumawe king kalamnan na niti. Kanita ing metung karing makatua sinabi na kanaku, E ka kikiak, lawan mu ing leon a ibat king lahi nang Uda, ing anak nang David. Iya ing migtagumpe at karapat-dapat sumira karing pitung tatak at muklat king libru. Kaybat na nita, ikit keng makatalakad ing metung a kordero king libutad ning trono, a padurutnan ding apat a mabie lelangan ampon ding makatua. Anti yang mete ing kordero, atin yang pitung sagu at pitung mata iting kordero. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios a tinubud na king mabilug a yatu. Linapit ya ing kordero at kinua ne ing librung tatalnan na king wanan nang gamat nitang makalukluk king trono. Kabang kukuanan ne ing libru, migsakab la arapan na ning apat a makatua. Ing balang metung karela atin yang alpa at silyo gintu a mitmung insensu, ding panalangin da ring taung pinili na ning Dios, delit de ing metung a bayung dalit. Ika ing karapat-dapat kuma king libru at sumira karing tatak na, uling pete ra ka, at kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mo ring tau king Dios, manibat king balang lahi, salita, balen, at bansa. Gewa mong lahing ari at pari para sumuyu king kekatamung Dios at mag-ari la king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Kordero gewa na katang lahing pari ban sumuyu king kekatang Dios. Ing Kordero gewa na katang lahing pari ban sumuyu king kekatang Dios. Ipagkanta ye ing bayung Ginu. Purian ye busal ding kapulungan ding tapat keya. Tumula ka, Israel, uling ning kekeng talapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu memalen ning Sion. Ing Kordero gewa na katang lahing pari ban sumuyu king kekatang Dios. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak. Manigtigan kayu karing tambul at alpa at purian ye. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Puputungan no king tagumpe ring mapagkumbaba. Ing Kordero gewa na katang lahing pari ban sumuyu king kekatang Dios. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra. Bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan, pupuri king Dios. Iti ya ing tagumpe na ning balen ning Dios. Aleluya. Ing Kordero gewa na katang lahing pari ban sumuyu king kekatang Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ya king siudad i Jesus, ababatyawan na ne, tengisan ne, ngana, nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo a iti, dapot e mu pin akakit ngeni. Datang la ring aldo a padurutnan da kang kuta ring kekang kasalang, kubkuban da ka at lusuban king misusumangid. Lasakan at lipulan da ka ampon ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang itagan metung mang batu a makatumpak kalupa nang batu. Uling e mu akilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ikaming pari, no? Ing bentahe mi kekayu ya pin itang dakal ke karanasan. Dakal ke karanasan mu nandili, mialiwa la ring tau reng akakit ming akakayabe, uling mialiwang parokya ing pemuntalan mi. Kadwa keta, ing sarili ming personal a karanasan. Katlu, ikaming maralas ugsianan dang basura deng. Pagkasarayan ne pu ining pasbul keni. Masisilo pu. Thank you, thank you. At ita pin, uling igsianan keng basura, no? Patse deng tau mamroblema la, mialiwang klaseng problema, sasaglap mi, sasaglap mi. Uli yata ning makanyan a ming karanasan, aku, personal. Uli ning makanyan kung karanasan. Istung kai deng tau, bawa reng bayung miasawa, makanyan, e. O kaya reng mag-abroad, o kaya deng anak, no? Magumpisa la pa mu, balamu atatantya ku na nung nanu maging kabubulyan da. At itang ketang karelang simula, na alimbawa, bayu lang miasawa, itang estilo ning karelang pamiyutus, balamu mapapansingan ku na nung nanung maging kabubulyan da. Either na masanting a kabubulyan o matsurang kabubulyan. Na, den a manganak, the way na didisiplinan da la deng anak, no? Deng anak da. Atatantya ku nung nanung maging kabubulyan ning anak. At maralas e ku magkamali, magkamali ku ditak mung ditak. Atatantya kung tambing. Halimbawa, halimbawa, deng mamag-abroad ketang minunang panaun, ne, deng memamunta king Saudi, king Middle East, inyang maunlad pa. Deng aliwa, memanagumpe la, deng aliwa ali. Bakit? Apansin mu, deng aliwa, talagang migtiyaga la. Minta la karin, ban manintunan, so migtiyaga la, talagang menipun la para king karelang pamilya. Atin naman detang meniglo, no? Potang muli la, pakakwintas lang gintu, singsing, deng asawa ra, no? Pakagintu lang tingga, et cetera, no? Migsalawla la, migsalawla, meniglo la king karelang atupan a pibandian. Kelambatan mewala la ngan eta. At migbalik ya, e man king isa, below zero. Bakit below zero? Detang ortelanong memisali la rugung damulag, memisali la rugung lote, bara mung pamontu king karelang panlako, ano, batang mamayad lang bond, no? Potang kai magsalawla la. Potang mibalik la, ala nong damulag, ala la pang lote. Ala, e la mu migsimula king isa, Negative pa. Potang apapansin mu yan, no? Dening miasawang bayung miasawa, ketang karelang estilu ning pamiyabe. Potang ing masakit ka, kanaku, kanaku. Potang sabianan mu la, okay mu, nung masanting la pa ing tungulan, aku naman, purian ku la e. Very good, aku, no? Very good. Isundu yu yan. Masanting ku pa ing tungulan. Pero patse alimbawa, apapansinan ku itang estilu ning karelang ugnayan o ning bie, matsura la kararasan, uli ning napin ning dakal a karanasan. Potang sabianan mu la, ha? Potang ituru mu la, potang paganakan mu karela, esplika mu karela, nung nanu ing maging kauulian na ning anti kanini rang pamibie-bie. Isu kaya da ka pakiramdaman at nakasakit. Da, lalung-lalu na nung alimbawa, pamilya mi mismu, no? Deng anak, deng paunakan, deng kapatad, makanyan, e. O kaluguran mu la, no? Ita bang potang kaitang kulang na mu ira sabian keka, ot kapakialam ning pari ngeni. Tama niyan, kapakialam ning, nakasakit a lub. Potang mirasan la, miras itang puntu na, o ita pin, mipahamak la. Nakasakit. Aku panandaman ku itang masakit a ita, no? Nung pekiramdaman yu ku mu, nung mekiramdam kayu mu, nung e kayu mu meging masya sa buntuk, e yu sana dinanas ing anti kaniting bage. Misan a aldo king bie nang Jesus, tinangis ya. Tinangis. Nanung tengisan na? Ing kasiasan nang buntuk ning Israel. E re pekiramdaman. Dinatang i Jesus, magdala yang kapayapan. Dinatang i Jesus, magdala yang kasaplalan king Israel, king mismung Israel. Dapot e re pekiramdaman, pekipaten de, pekilabanan de. Anya pin king Ebanghelyung mebasa ngeni, anyang palub ne king Jerusalem, tinangis ya. Tinangis ya, e uling apansinan nang Jesus nung nanung malyari king bie na. Aliwa man ita e. Uling balu nang king panyatang na ngeni, komprontahan ne ing problema, at lalu ya ping mipahamak, ya pin ing kayang kamatayan. Dapot tinangis ya, e uli na nitang maging kararasan na. Tinangis ya. Uling balu na uli ning kasiasan nang buntuk ning Israel, ating makaumang kayang maragul a kasiran. Ketang petsang 70 AD, nung pegaralan ye ing history, no? Ketang petsang 70, ing Roma, lisuban ne ing Israel. Lisuban ne at lesakan ne ing templo, lesakan ne. Ngana, alang mitagan metung mang batu babo ning kalupa nang batu. Ding anak, mengasalaula la. Ding sabla-sabla, mengasalaula la king siudad ning Jerusalem. Uli ning kasiasan dang buntuk. Anya pin ngana nang Jesus karela, nung balu mu mu, Israel, ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pin akakit ngeni. Meging bulag ka king katutuan, o Jerusalem, ngana waring Jesus. E mu pekiramdaman, e mu ku pekiramdaman, e mu ku tikian, uli ning kasiasan ning pusu mu. Balu yu ing Jesus, anggang ngening panaun a iti. Jesus, inyang sometime in 1960s, ating ginawang image painting kang Jesus. E ya maili, sasagakgak ya. Sasagakgak ya ketang picture. Bika maragul a kontrobersiya ketang image a gewa na ning metung a painter ini, no? Uling e ra yatang kapuari, balamu mo, Jesus, maili ya, gagalapak ya, Jesus, tatangis ya. Balamu mo, Jesus, ala yang emotion. Uling anak ne ning Dios, uling Dios ya. Ay ali, atin yang emotion, no? Biasa yang tatangis. At kening Ebanghelyung mebasa, tinangis ya Jesus. Tengisan ne ing Jerusalem. Uli ning akakit na na nung nanung maragul Siran a danasan na ning Israel, ning Jerusalem, uli asan, kasiasan ning kayang buntuk. Balu yu anggang ngening panaun a iti, tanggapan yu e tanggapan, i Jesus, tatangis ya. Tatangis ya king kasiasan tang buntuk. King kasiasan tang buntuk. E tamu bisang makiramdam. Isang kayi kasing malilyari kekatamu, king kekatamung relasyun kaya. Ustung kayi balamu, e tamu makitutuanan kaya. Daramdaman tala ring kayang amanu. Daramdaman tala. Pero balamu e tala asikasu. Pilit tamung papairal ing sarili tamu. Sarili tang kapanamdaman, sarili tang pandalawe, sarili tang panugali, yang pipilit tamung papairal. Anya pin potang kayang malilyari kekatamu, e tamu mikakaintindi. Imbes na maging masaya tamu king bie, imbes na maging masaya tamu king pamilya, no? Imbes na maging masaya tamu king pamilya, e tamu mikakaintindi. Misalbag-salbag tamu, mipate-pate tamu. Uling e tamu makiramdam tamu, siguru makiramdam tamu, nung makiramdam tamu man. Ing masakit, e tamu sisikasuan. E tamu babiayan king pusu tamu ding amanung lalakwan na kekatamu ning Ginu. Anya pin mangapahamak tamu. At potang mipapahamak tamu, tatangis ya i Jesus, balu yu. King metung a makasalanan, king metung a makasalanan a dasan ning kamatayan, e ya sinisi ing kasalanan. I Jesus, tatangis ya. Uli ning makanyan na katang kaluguran. Ala yang akarapat. E na katamu apilit. Uling lelangan na katamung Ibpa na. Lelangan na katamung malaya. No? E na pwedeng labanan o kontran ing kayang sarili. He cannot go against himself. God cannot go against himself. Lelangan na katang malaya. E na katamu apilit. Anggang mu ketang arwan na katamu, paganakan na kekatamu ing bage-bage a dapat tamung pakibaluan. Uli nang kasiasan tang buntuk. Anya potang kai, e masanting maging kararasan tamu king bie. E uli ning migulang ya i Jesus. Nune migulang tamu. Anggang ngening panaun a iti, magulang ta pa. Uli ning kasiasan tang buntuk. Ding amanu na masasayang la. Mipapasyag lang masalese kekatamu. Pakiramdaman ta la, siguru, pakiramdaman ta la. Pero ing masakit ya pin itang, o balamu, e tamu makitutuanan kaya, anggang ngening panaun a iti. King kelambat ning panaun, magsilbi ta king pisamban, magobra ta king pisamban, daramdaman ta la ring amanu ning Apung Ginu. Yes, isang ding aliwa, no? Ding kekatang panalangin. Ano pangakabang panalangin. Ding kekatamung selebrasyun. Ano pangakabang selebrasyun, et cetera. Na katamu karakal a activities, spiritual activities. Istung kai, e naman marok den ing spiritual activities tamu, kailangan den. Deng e gana-ganang den. O neng ing masakit ya pin itang tatalab la kekatamu. Panamdaman ta la, tututuanan ta la. Deng amanung arete. Tutukian ta la. O pipili tamu ing sarili tamu. Sarili tang kapanamdaman, nya pin na katamu ka-sensitive. Ditak mung bina manamdaman tamu. Ditak mung bina pipili tamu ketang matsura ing e gana-gana. Imbes na mipapaglarin tamu. Imbes na mipapanatindi tamu. Pipili tamung agad ketang e ustung paralan. Nya potang kai milalako ing saya. Dapat itamung anak ning Dios, itamung anak ning Dios, dapat masaya tamu. Metung karing senyales, metung karing senyales na ing Dios tutu yang atyu king pusu tamu. Ya pin itang masaya tamu. Pipilinan tamu itang saya, na? At malumene tamu. Payapa tamu pamamaralan. Payapa tamu kaisipan. Ya pin ita ing metung nang senyales ning pangayatsu ning Ginu kekatamu. E tamu buring gulu. Uling ing Ginu kapilan man, e na pignasan ing guluan na katamu. Migsakripisyu yang e makanyan-kanyan. Alang-alang kekatamu. Ban mika kapayapan tamu pamibie-bie. Ban kanita misaplala tamu. Ya pin yan ing pake ning Ginu. Dapat ya pin yan ing pagpursigian tamu king metung at metung. At ya pin yan ing maging maragul a depektu tamu anggang ngening panaun a iti. Ding amanu na mararamdam la ing masakit, e ta la asikasu. Pipili tamu ing pansarili tang panlalawe, ing pansarili tang interpretasyun. E makayakma king interpretasyun na ning Ginu, king aske na ning kekatamung pamibie-bie. Ating kamalian. Sangkap na ning tau ing ating kamalian. Ing maulaga mu, makananu tang pakiarapan ing kamalian. Agpang ketang paralan ning Ginu, e king kekatang sariling paralan. Tuturuan na katamu ning Ginu king kayang paralan. Ating paralan na nga ita, yang asahan nang gamitan tamu king sarili. Ban kanita maging masaya tamu king bie, mapayapa king bie tamu. Ya pin ing pake ning Ginu kekatamu. Nung pakiramdaman taya mu masalese, at nung tukian tamu ding kayang amanu at katuruanan, kasaya na sana ning mabibie keti king yatu. Kasaya sana ing abe-abe pamagobra para king Ginu, nung pakiramdaman taya mu at tukian. Makalungkut, potang itamu mismung talapagobra, e tamu mikakaintindi. Talapagobra na ning Ginu, e tamu mikakaintindi. Nakasakit. At ing Ginu manamdaman ya, pati balu. Isipan yu mu uling Dios ya, ganap ne, e ne lulungkut. Lulungkut ya anggang ngening panaun a iti. Potang akakit nang e tamu tutukian ing katuruanan na. Potang manatili tamung masya sa buntuk. Uling bina nang pagkalungkutan ning Ginu. Bina nang pagkalungkutan ning Ginu ing e tamu pamikakaintindi. At bina nang pagkalungkutan ning Ginu, potang datang ing panaun, masalaula tamu king pamikasala. Uling e tamu mekiramdam kaya. O nung mekiramdam tamu man kaya, e tamu tiparan ding amanung likwan na kekatamu. E tamu sana paintulut, mapalyari iting bage kekatamu. At e tamu sana paintulut, ing misan pa tumangis ya ing Ginu, uli na mu ning kasiasan tamung pusu. Nung tutu tayang kaluguran ing Ginung yan, e tamu paintulut ing tumangis ya, nune ing tumula ya at sagakgak kekatamu, uli ning ikit nang tapat tamung tutupad karing amanung likwan na kekatamu. Kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung mitmung tiwala king Dios, uling alang angga ing pamaningat na king balayan a pinili na. Nga tamung manalangin, Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idayu me sa king sablang dewakan, at padalisayan me king kekang lugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala ra sa king ika mu ing bukud Dios, at i Jesucristo a kekang tinubud, ya ing kekaming talapagligtas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mu sanang masanting a pamikakatawan, panuanan mu la at pagkaluban bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at mayangu bie king aldo iti, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang pakalulu, at tanggapan mu la king kayarian mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi, at kampilan mu kami aldo't bengi. Ban ikeng atutugun ning magbayung panaun, maging matatag kaming talakad keka, ikang alang kupas ming kuta a mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kunin mu, O Dios, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't pagharian ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Para keka maging inuman ing bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, iting tinape at alak a babie mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne sana ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilan mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad la ring daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pipasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yapang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Mabilug kung pangatau mau ya keka, kaladua ku pagnasan na ka, mengaring malang ing gabun, kaka Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, dirinan mu keng dake, keng metung a tinape at keng metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu ke sanang milaganap keng kekang kaligtasan at tula keng mabilug a yatu. Iti aduan mi keng kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing meangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka keng maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu. At ing lugud mung alang kamatayan, ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti, para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang tinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang ustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut, king gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulung mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sala mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pamakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pakiramdaman tala sana at biayan king pusu tamu ding amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, karing kekeng meyangu na bie, kapayapan keka sa